Бур ӝытэн! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Удмурт кылосбур факультетлэсь инлыксэ кельтоно. Азьветлӥсьёс нимысьтыз петици гожтӥзы, кинюртэмъёсты люканы кутскизы. Кин пыриськоз Москваын Удмуртилэсь арзэ усьтон ужрадэ? Туннэ шаерын ужаз Кремль дворецысь режиссёр Евгений Глазов. Удмурт комиксъёсын бичет. «Шунды» огазеяськон лагерь смена ӵоже пиналъёсын быдэстэм ужъёссэс огазе люказ. Кутском шаерын улӥсьёслэсь мылкыдзэс бугыртэм ивортон бордысен. Герӟаськемын со удмурт кылосбур факультетэн. Солэсь инлыксэ кельтон вылысь азьветлӥсьёс кинюртэмъёсты люканы кутскизы. Вазиськонэз дышетонъя но наукая Россиысь но элькун министерствоосы, Элькун тӧро дорозь вуттыны чакламын. Петици вазиськон улэ интернет пыр гожтӥськыны котькуд мылкыд карись быгатэ. Таӵе куронэн ужкагаз тӧрлык доры мед вуоз шуыса, 3000 кинюртэм люканы кулэ. Кылосбур факультетлы дурбасьто элькунысь удмурт но ӟуч азьветлӥсьёс, мукет улосъёсысь ӧнерчиос, пӧртэм улосъёсын но кунъёсын улӥсь филологи факультетэз йылпумъямъёс. Тодады вайтом, та нуналъёсы Удмурт кун университетлэн ректоратэз удмурт кылосбуръя факультетэз журналистикаен огазеян сярысь пуктэтсэ шараяз. Чакламъёсъя, вуоно дышетскон аре кык факультет интые кылдытыны чакламын журналистикая но финно-угроведение институт. Калык кышканзэ уг ваты. Огазеям институт троссэ шугъяськытӥсь нимын кылдӥз ке, «Удмурт шӧм, удмурт кыл» ышоз. Мар воштӥськоз? Та юанэн ми вазиським Удмурт кун университетлэн ректорезлы Галина Мерзляковалы. Если у нас в университете название «удмуртская филология» не будет звучать, то тогда все будут полагать, что у нас кадры для Удмуртии не будут готовиться, да? Я думаю, что это не совсем правильный подход. Ничего не разрушили, ничего не закрыли. То, что мы несколько реорганизовали, это совсем другой вопрос. Поэтому я не считаю, что, по крайней мере, у нас что-то мы делаем неправильно. Пыр-почгес югдурен тодматскыны быгатоды «Удмурт арняе. Малы ке шуоно» программаын. Лена Слесаревалэн куноез — кылдытыны чаклам выль институтлэн кивалтӥсез Владимир Байметов. Мукет иворъёсмы. Ёрос чиновникъёслэсь уждунзэс чаклалозы, оскытӥз Элькунлэн тӧроез. Александр Соловьёв пусйиз: валантэм бадӟым уждунъёсъя юанъёс вань. Солэн верамезъя, куд-ог муниципал кылдытэтъёслэн кивалтӥсьёссы элькунысь министръёслэсь но тросгес коньдон басьто. Соин югдур одно ик эскеремын луоз. Элькунамы ужтэк пукись адямиослэн лыдзы 2 процентлы кулэсмиз, иворто уже интыянъя центрын. Туннэ нуналлы элькунамы 7000 пала улосчиосмылэн ужзы ӧвӧл. Тужгес трос соос Камбаркаын но Каракулиноын, ӧжыт Воткинскын, Дэри, Эгра, Ува но Якшур-Бӧдья ёросъёсын. Кызьы та уж радъяське Эгра ёросын, вералоз Надежда Николаева. Тӥни кыдёкысен марым адскиз, адӟиськоды-а, пичи гинэ тыл ӝуа, отын марым пуке. Ночной сторож кудӥз. Значит, всё на месте, адями на месте. Туала сторожлэн ужез дыраз камераосты эскерон. Анатолий Шкляев сое рос-прос быдэсъя. Сменаез уг тупа ке но, азьвыл нуналаз гожтэм видеоез одно ик учке. Нуназе ачиз складъёс вӧзтӥ котыръяське. Кат тӥян учыръёс воргорон ужан вакытэ пусъемын ӧй вал. Анатолий Шкляев татын ньылетӥ толэзьзэ тырше ини. Азьло гурт возёсын инженер-монтажник луыса ужаз. Висеменыз ужысьтыз кошкиз, солы куинетӥ группа сётӥзы. Дораз пукемез ӧз поты, уже интыянъя центре вазиськиз, соку ик уж шедиз. Видеосъём пуктэмын, тани куать камера. Эскертӥськом нуназе. Гужем с часу до 9 ужаськом, а толалтэ с 11 до 7. Час, как бы, этот, на обед. Анатолий Шкляевен ӵош туэ Эгра ёросысь эшшо ньыль элексе адями уже интыямын вал. Соос охранник но контролёр луыса тыршо. Котькудӥзлы нимысьтыз висёнзыя кулэ луись ужтӥрлык басьтэмын. Тани та ужан интыос учкемын, конечно, инвалидлэн висёнэзъя, чтоб соответствовать мед кароз индивидуальной картазыя. Куке адями ужа ни ке, сӧсырмем адями ужаку, учкиськом, конечно, комиссиен, кыӵе оборудование басьтыны, проверить кариськом обязательно. Выль ужын тырше Марина Чиркова но. Трос нылпио анай, солэн ньыль пиналъёсыз декретын пукыкуз поварлы дышетскиз. Тодон-валан Эграысь техникумын дунтэк басьтӥз. Ньыль толэзьскын туж бадӟым, наверно, знание басьтӥ, малпасько ачим. Даже аслыя малпаса, мае мон ичи, наверно, тодӥсько вал. Даже татын ужаса но. таӵе дырам ещё басьтӥ на профессия шуса шумпотӥсько. Туэ дунтэк дышетскыны Эгра ёросысь 74 ужасьтэм адями келямын. Туэ ар куспын 59 процентэз милям келямын дышетскыны с средним, но не с полным образованием. И 41 процентэз келямын дышетскыны со среднеспециальным и высшим образованием. Ну, возрастъя в основном 60 процентов, шуоно, мынэ дышетскыны, это молодёжь до 30 лет. Калыкез уже интыянъя службаысь ӧнерчиослэн верамзыя, берло дыре адямиос мылокыдо дышетско, выль уж борды басьтӥсько. Соин но, дыр, ужтэк пукисьёслэн лыдзы шӧдскымон кулэсмиз. Эгра ёросын ужтэк пукись адямиос 1 процент но уг люкасько. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дорамы Китайысь вуэм 11 ужасьёс ӝегатэмын. Соос «Ижкит» предприятиын бакча сиён будэтӥзы. Но огазеяськонлэн одӥгез но таӵе учыре кулэ луись ужкагазъёсыз ӧй вал. Кунгож сьӧрысь вуэм адямиосты прокуратураын ужасьёс Дэри ёросысь Выль Сентек гурт вӧзысь теплицаосын ужакузы шараязы. Катэз тӥян учыр понна 11 административной уж ӝутэмын. Суд пуктэт кутӥз ини, предприятилэн ужез дугдытэмын. Удмуртиысь суд приставъёс вузкаронъя но шутэтсконъя центръёсын, бадӟым магазинъёсын, Сбербанклэн ёзэтъёсаз, чугун сюрес вокзалын ужалозы. Мукет мугез — калыклы люкаськем тыриськонъёссы сярысь тодазы вайтон. Пунэмъёсты но штрафъёсты ворсаны луоз интыын ик яке почта ёзэтъёсын. Акция толсур толэзьлэн шорозяз кыстӥськоз. Россия кивалтэтлэн пуктэмезъя, пыӵал возись адями сое ассэ утён вылысь но сьӧраз нуллыны быгатоз. Но пусъёмы, татын вераськон мынэ травматика сярысь гинэ. Катэ пыртэм воштонъёс та нуналъёсы ужаны кутскизы. Валамон, солы нимысьтыз лицензия луыны кулэ ожтӥрлыклы. Али пыӵал басьтыны быгатэ адями, кудӥзлы тырмиз 21 арес, кудӥз ортчиз медосмотр, дышетсконэз вань солэн, гуртаз возён интыез вань ке солэн, или магазинэ басьтэм сейф, или аслаз лэсьтэм кортлэсь ящик, кудзэ гуртаз лыктыса ини участковый инспектор эскере ини, собере сётэ заключение. Адями быгатэ гуртаз возьыны, нокин но солэсь со пыӵалзэ, мукет адями пыӵал доры лыктэмез уз луы ни, басьтэмез уз луы ни кузёез сяна. Туннэ Ижкарын ужа Кремль дворецысь режиссёр Евгений Глазов. Со Москваын Удмуртилэсь арзэ усьтон ужрадэ артистъёсты но коллективъёсты быръыны вуиз. Бадӟым концерт 7-тӥ толсуре ортчоз. Ужрадэз пуктӥсьлэн верамезъя, быгатӥсь артистъёс шаерамы туж трос. Петя, айда пӧйшеме лыктэ солэсь али! Кремльысь сцена вылын «Айкай» театр кык номерзэ возьматыны чакла. Ми возьматом «Семык» номермес, айшонъёсын номермес возьматом, малы ке шуоно, тани айшонъёсын номер со самый, кызьы шуод, рос-прос костюммес тани удмуртъёслэсь. А «Семыкын» вот сыӵе задор мылкыдмес возьматом. Малпасько, маин ке но паймытыны быгатом москвичъёсыз. Нимо-дано артистъёсын ӵош сцена вылэ потозы егитъёс но. Воткаысь педагогикая колледжысь «Сайкан» ансамбльысь крезьчиос арлыдзыя гинэ егитэсь, быгатонлыксыя чик но уг кылё. Алигес соос калык куспо конкурсысь вормонэн бертӥзы. Кремльын но данзэс уз уськытэ. Со историческое выступление, мон малпасько, крезьёслы отын шудоно. Ми тыршом. Элькунмылэсь пӧртэм пумо лулчеберетсэ возьматыны тыршозы «Дельфин» студиысь нылашъёс, Брангуртысь песянайёс коллективын выль кырӟасьёс, «Италмас» ансамбль, кун филармониысь, операя но балетъя театрысь артистъёс. У меня нет сомнений, что у вас масса талантливых артистов. Я уже с вашими артистами познакомился на дисках ещё в Москве. А сейчас я приехал просто посмотреть, убедиться и, может быть, что-то ещё подсмотреть, какие-то вот изюминки. Асьмелэн сыӵе сяммы, мар-а, ваньзэ но возьматыны ум быгатӥське. И туннэ нуналлы сыӵе вань луонлык, чтоб 7-тӥ декабря та ужрадэ пырыса, вуоно продюсеръёс, режиссёръёс, специалистъёс, кин выре та ужен, асьме солистъёсты государственной праздникъёсы но, государственной ужрадъёсы но ӧтьыны быгатозы кадь, йӧтэ мыным. Москваын Удмуртилэсь арзэ ортчытонлэн валтӥсь ужпумез — шаерамы инвестициосты кыскон. Элькунысьтымы предприятиос шоркарын асьсэлэсь луонлыкъёссэс возьматозы. Нош концерт ужрадлэн одӥгез яркыт люкетэз луоз. Майя Бывальцева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кыӵе луэ удмурт комикс но кыӵе ужпумъёслы со сӥземын? Та юанъёслы валэктон табере тодмо. Егитъёслэн «Шунды» огазеяськонзы тыршемен комиксъёсын нырысетӥез удмурт бичет потӥз. Сборникен адӟытон-тодматон ужрадэ вуылӥз корреспондентмы Пётр Пушкин. Суреда ай обезьянаез, нырысь пуке со, собере калгын мынэ, пинал бананын, ну, мимо ортче вал. Александр Вахрушев суредан удысын вуы-нуясь чорыг кадь. Кыӵе уж борды уг кутскы, ваньмыз усто пӧрме. Туэ пияш суредан удысын аслыз выль комиксъёсты лэсьтон ӧрез усьтӥз. Тунсыкъяськонэзлы ӝыны ар но ӧвӧл ай, нош быдэстэм ужез учкымон ни. Суредан кутски садикысен, ну, умойгес средний классъёсын пӧрмыны кутскиз вал ини. Дышетӥсе дышетэ, кружокъёсы ветлысал вал. Таӵе луонлык пияшлы усьтӥз «Шундыкар» лагерь. Суредасьёслэн отрядзы лагерь мынытозь чылкак выль ужен выриз. Со удмурт комиксъёсты кылдытон. Нылпиослы со туж выль опыт, выль культураен тодматскон, малы ке шуоно, тани Америкаен, Япониен и Европаен соос укмысэтӥ искусство шуыса нимамын. И сое отын государство, правительство поддерживать каре. Нош тани Россиын соос вань, но тоже ӧжыт, нош удмуртъёс пӧлын со воксё ӧвӧл. «Шундыкар» лагерьын суредасьёслэн отрядазы комиксъёсты быдэстон ужен тямыс пиналъёс тыршизы. Котькудӥз смена ӵоже аслэсьтыз ужзэ лэсьтӥз. Тодмотэм уж капчи ӧй вал, уго огшоры суредлэсь комикс висъяське. Со луэ трос выпускен. Сериал кадь ик, одӥг выпуск бере мукетыз, кыкетӥез, куинетӥез. Нош милям со одӥг выпуск гинэ вал. Но со удмурт комикс со кутсконэз гинэ уг ай, со, мон малпасько, развиваться кариськоз ай дальше. Лагерь йылпумъяськем бере егитъёслэн «Шунды» огазеяськонзы комиксъёсын нимысьтыз бичет кылдытон пумысен дэмланэн потӥз. Ӝыны ар куспын дэмлан улонэ пыӵаз. Котькуд ар ми турттӥськомы кыӵе ке но емыш кылдытыны. Малы ке шуоно, со одӥгез ортчытыны лагерь но, мукет нуналаз со сярысь вунэтыны но, гожъяськыны, шуом, мерлыко вотэсъёсын, кыӵе ваньмыз ӟеч вал шуыса. Мукетыз со нылпиосты озьы ик син азьын возьыны, кыӵе ке но соослы дэмланъёс сётыны. «Шунды» огазеяськонысь ӧнерчиос оскытӥзы: вуоноез арын кутскем ужзэс азьланьтозы. Уго комиксъёсын бичет со эшшо одӥг вамыш удмурт кылэз азинтон, дышетон но пиналъёс пӧлы пыӵатон ужын. Пётр Пушкин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз туннэ. Пумиськом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.